Nos yamada na adorashon awe mainta nos a haña den e buki di Salmo 34 i nos lo lesa einanan versíkulo unu te ku nuebe. E ta bisa, Lo mi bendishoná Señor den tur tempu, Su alabansa lo ta kontinuamente den mi boka. Mi alma lo gloria den Señor. E humildenan lo tende i regosihá. O engrandesé Señor ku mi, i laga nos alsa su nòmber huntu. Mi a buska Señor, i el a kontestá mi, i a librá mi for di tur temornan, tur mi temornan. Nan a hisa kara mira na dje i a keda radiente. Radiante, i nunka nan kara lo keda na bèrgwensa. E pober hende aki a sklama i Señor a tende, i a salb'é for di tur su angustianan. E angel di Señor ta kampa rondó di esnan ku ta tem'é, i ta reskatá nan. O purba i mira ku Señor ta bon. Bendishoná ta e hende ku ta tuma refugio den dje. O teme Señor, boso Su santunan, pasobra esnan ku ta tem'é no tin falta di nada. Nos doxologia nos ta yele den Himnario dos 21. Señor ta Rey, versículo vers uno nos ta capítulo e prome strofa nos ta canta so. Señor ta Rey goza, boso Rey adora, gradici y canta y semper triunfa. Alza nos y curason mi ta sigui bisa, Goza. Nos Tata cu ta na cielo, awe mainta, Señor, nos a bini den bo cas di oracion cu e deseo di honra bo i glorifiká bo. Nos ta pidi, Señor, pa bo pordoná nos falta i pikánan, limpiá nos di tur maldat i risibí e kulto akí na bo honor. Den nombre di Hesus nos ta pidi. Amén. Nos ta bai kanta pa nos himno di adorashon awe mainta ta number tres, seis, shete, Buskando e Pèrdí. Salba esun perdí, no lag'é muri, salba su alma. Bon dia, rumannan. Felis sabat. Dios bendishoná kada un di nos awe mainta. Den su kas santu, boso a skohe bon i tambe tur esnan ku un tempu tabata adorá ku nos tambe nos ta pidi Dios pa toka nan kurason ku nan tambe por kòrda e dulsura di e sabat. E sabat ta dushi, no ta bèrda rumannan? Sí, pasobra ta un dia ku Dios a bendishoná i el a pone un banda. I ariba djabièrnè, seis dia, nos ta pone tur nos kosnan kla, kuminda, sapatu, paña, tur nos trabou ta hasi, i awor nos ta bon bini e sabat na bahada di solo. Ki un bendishon esei lo ta, no ta bèrdat? Nos ta pidi un bon sabat tambe pa tur esnan ku ta wak nos riba Facebook i YouTube. Dios bendishoná bosan kada un tambe awe mainta. Awor nos tin a diákononan pa ku e ofrenda. Mi kier a pidi cariñosamente cu nos por a lanta para y nos ta busca den nos Bijbelnan den e buki di Lucas. Capítulo dies, nos a lesa einanan versículo 30 te cu 37. Lucas capítulo dies, y nos ta lesa 30 te cu 37 ta bisa asina, Jesús a contestá y a bisa, Un homber tabata ba di Jerusalem bai Jericó, y el a cai den man di ladron, y nan a kita tur cos for di dje i a batié, i a bai lag'é mitar morto. I pa kasualidat un saserdote tabata bai pa e kaminda ei, i ora ku el a mir'é, el a pas'é forbei bai pa e otro banda. I meskos un levita tambe, ora ku el a yega na e lugá ei i a mir'é, a pas'é forbei bai pa e otro banda. Ma na, ma un samaritano, ku tabata biahando a yega serka dje, i ora ku el a mir'é, el a sinti kompashon. I a bai serka dje i a mara su heridanan i a basha zeta i biña riba nan, i el a pon'é riba su buriku i a hib'é na un posada i a perkurá p'e. I e siguiente dia el a saka dos denario duna e doño di e posada i bisa, Percurá p'e i ki gastu mas ku bo hasi lo mi pagá bo ora mi bolbe. Kual di e tresnan aki bo ta kere tabata proimo di e hòmber ku a bai den man di ladron? I el a bisa, Esun ku a mustra miserikòrdia na dje. Hesus a bisa, a bis'é, Bai i hasi meskos. Amen. Ku Dios bendishoná su palabra oe mi. Amen. Awor nos ta bai riba rudia pa un palabra di orashon. Mi ker Hesus kana. Nos amante bondadoso, Tata Santu ku ta den shelu na awe mainta, Bo nòmber sea santifiká, awor i pa tur eternidat. Danki Señor, danki pa bida, danki pa salud, danki kon Bo a kuida pa nos durante siman i awe Señor nos por bin den Bo kas santu i duna Bo tur e gloria i honor ku Abo so meresé. O Tata di amor, nes momentonan aki ta pidi pa e iglesia ku Bo bendishon'é di un manera masha spesial. O Señor, tur esnan ku t'ei presente, tur esnan ku no t'ei, tur esnan ku ta wak nos na kas via di internet, o Tata, ku Bo man miserikordioso ta riba kada un di nan tambe i ku Bo bendishoná nan rikamente ariba Bo dia santu. I nos ta pidi Bo tambe, Tata, ku Bo por bendishoná nos pastor, su famia, duna nan e forsa ku nan mester, Señor, dia tras dia. Tambe tur esnan ku ta malu na kas, o Señor, nos ta sinti nan falta tambe. Tur esnan den hospital, tur esnan den doló, den tristesa, o Señor, tur esnan ku awe mainta kisas no ta tin nada pa kome. O Tata, nos ta pidi Bo ku Abo por bishitá, Abo por alimentá, Abo por konsolá i Abo ta sana, Señor. Danki, Tata. Bendishoná esun ku ta trese palabra awe mainta, Dòkter Patiño, di un manera masha spesial. Bendishon'é i yuda nos, Señor, ku tur loke ke papia ta bini di Bo, Tata. I ku ora nos sali for djaki, Nos lo sali yená di bo. Ku bo pas i bo amor por keda huntu ku nos i duna nos un dushi Sabat ta nos pidimentu den nòmber santu di bo Yu Hesus. Amèn. Den mi prueba kana ku mi. Den mi prueba kana ku mi. Ora sombra divina ta kai, mi ker Jesus kana ku mi. Amen. Awor nos ta bai skucha na nos Dòktor Patiño. Danki sister. Bon dia rumannan tur. Felis sabat pa kada un di bosnan. Mi ta hopi kontento un bia mas ke nos por a reuní den Dios su kas. Pa nos studia su palabra, pa nos wordo fortalesé. Esei ta idea. Nos ta bin kargá ku kulpas, ku piká, ku frustrashonnan, pero aki ta un lugar de refugio. Aki ta un lugá pa haña kurashi, pa nos sali kontento, pa nos sali bendishoná. I esei ta mi deseo awe mainta. Ta henter un espektákulo di para aki ariba i mira kada un di bosnan. Bunita bistí, bon peñá, paña bon skohí. Di mira e kara nomas mi por saka afó ke bosnan a haña algu bon pa kome awe mainta i ke bosnan a pasa un bon anochi di sosiego. Berdad? So, esey kier men nos ta hopi bendiciona. Lamentablemente no ta asina pa tur hende. Tin millonnan di hende riba e mundo aki cu ayer anochi a bay drumi cu hamber. I awe mainta a lanta ku hamber i no tin na bista den e dia di awe algu pa kome. Atrobe un bia mas. Tin hopi ku no ta konosé un kama moli i limpi. Pa drumi riba dje. Hopi hende ta pasa mal riba e mundo aki. I esei nos por mira kada dia ora nos ta bai na e supermerkado i mira e preis di e kuminda ke nos mester kumpra. No solamente preis, tin hopi kos ke nos no ta haña mas, ke semper nos tabata kustumbrá di haña, bèrdat? Tur esaki komo resultado di e tempu malu den kual nos ta bibando. E maldat di hende ke ta usa kuminda komo un arma. E krísis den kual nos ta bibando no solamente ta dependé di hende riba su mes pa un akto spesífiko, pero ta e resultado di maldat di hopi tempu ku hende ta hasiendo riba e mundu aki. Nos tin e kambio klimátiko ku su inundashonnan, ku su sekuranan di diferente parti di mundu ku ta promové ku hende tin hamber. Spekulashon. E guera na Ucrania lo ta bira pió di locual nos ta awor aki, pasobra nan tabata produciendo hopi cuminda pa hopi lugar di mundo. Nan no ta produciendo mas. Nan tabata produciendo antes hopi fertilizante, pasobra su tera ta rico den cierto sustancia que ta yuda pa e matanan crece bon, produci bon. Rònt mundu tin hende ke ta kumpra fo'i nan fertilisante pa produsí bon kuminda. Esei no ta wòrdu produsí mas. Ke men, no solamente problema ta awor aki, pero nos ta mir'é mas padilanti. Asina ku mi ta felisitá kada un di bosnan pa ta den e grupo privilegiá i bendishoná di e manera kon bosnan i ami ta biba. I mi rekomendashon ta pa disfrutá kada bendishon. Gosa di dje, pero no lubidá ki tin otro hende den nesesidat. I tene kuenta ke loke tu bo tin den bo man ta no ta di bo, ta un fiansa, ta algu den administrashon ku nos mester us'é pa benefisio di otro den mayor nesesidat. Un homber tabata stuur su auto den un caretera na estado di Washington y ora e tabata mirando e paisahe de repente el a mira un muhe para banda di un auto cu problema. E homber a stop y a bin compronde cu e señora ey tabata tin un flat tire. So el a pone manos a la obra. Kita e flat tire, pone esun de repuesto, e auto por sigui bai. E señora a ofrecele pa paga e fabor aki, pero e homber a bisa, No, de ninguna manera. Esaki ta un cos chikito, mi no por ricibi pago pa un fabor asina aki. Anto, ora e fin di luna a yega, e homber aki ke tabata un empleado komun i koriente a ripará den su bank statement ke e banko a kometé un fout. I e fout tabata ta ku ta tin sen di mas den su kuenta. So, mesora el a yama banko bisa, Tin un problema aki, mi tin sen di mas. Anto mi ke pa bosnan dreche, pasobra mi no ke despues paña un but, pasobra mi no a paga mi hipoteka mensual ke mi tin ku paga tur aña. E persona den e otro lado di e telefon a bisa, Laga mi kontrolá, i el a bai wak kiko ta e problema, i despues di un par di minüt el a bisa, M'a revisá e kuenta pero no tin fout, tur kos ta na ordo. El bisa, No, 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 bo no ta komprendé mi. Wak, mi tin un hipotek ke mi tin ku paga pa treinta aña largu. E montante mensual ke mi ta paga pa e hipotek ei no a wordo kitá, ta p'esei mi tin sèn di mas. Dame mas tempu, por fabor. E persona di banko a pidi mas tempu i a bai kontrolá un bia mas. I el a bisa, Mener, mi a kontrolá bo kuenta, inkluyendo esun di bo hipotek, i mener no tin ningun debe. Inkluso e hipotek a wordo pagá den su totalidat tambe. No, no puede ser, esaki ta un eror. Mi mi no tin sen pa paga enter hipoteka di treinta aña di un tiro. Esei no ta posibel, jefrou. Meneer, bo no tin debe na banko. No tin eror. Pasa un bon dia. I e hòmber a keda bisa, Ta un eror, ta un eror, pero ya e telefòn el a sera, e otro persona no tabata den liña mas. No ta posibel, no tabata posibel. Wèl, e muhé ku e flat tire den e karetera ayá a nota, skirbi e plachi nomber di e hòmber akí i a busk'é. I a investigá su estado finansiero, i a buska den su kuenta di banko, i a ripará ku e tabata ta tabata pagando un kas. I e muhé aki a paga e debe por kompleto. Tabata algo fásil pa e muhé aki hasié, pasobra e por haña e hòmber fásilmente den e web. I e tabata por a paga e debe tambe. E señora tabata Belinda Gates, e kasá di Bill Gates en akel tempu. Mi ta pregunta mi mes, Kon bini e muher a haña e informacion personal di e homber aki? Wel, den e tempo moderno aki informacion di hende ta disponibel, no ta berdad? No ta berdad. Tur e informacion di hende no ta accesibel ni disponibel den e tempo moderno aki. E informacion di cada un di nos no ta disponibel solamente den e tempo moderno aki, pero tabata disponibel fo'i tempo atras. Informacion aki ta disponibel pa e angelnan den shelo i pa Dios, pasobra kada e mas mínimo detaye di nos bida ta keda registrá den e libronan, den e bukinan di shelo. E angelnan i Dios tin akseso na informashon ei, no solamente den e tempu moderno akí, pero semper nan tabata tin akseso na informashon ei. I e informashon negativo registrá ei kier men nos pikánan ku no a wòrdu konfesá, ku no a wòrdu perdoná, ta keda registrá den e bukinan di shelu. I eventualmente den e dia di huisio final lo sali nos dilanti manera un movie, un pelíkula, pa nos bèrgwensia i pa nos kondenashon. Djis di pensa un kos asina mi ta mi ta mi kurpa ta kueril. Komportá. Mi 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 konan privá, mi pikanan, mi mal pensamentu, mi mal motivashon, tur wordo mostrá manera den un monitor, manera den un pantaya grande, gigante, i tur hende lo ripará riba nan. Ban bek den e historia di Buen Samaritano di Washington. Ke evento fantástiko esaki, bèrdat? Ami lo kambia un flat tire i nan ta duna mi un kas. Ah? I algun di bosan lo bisa, Esaki lo sosodé un biaha den kada 8000 miyon di biaha. Si algun di bosnan lo pensa asina, o pensa, E kos ei no por sosodé ku mi, mi ke bisa bo ku bo ta robes. Laga mi splika bo, pero promé nos ta resa. Nos Tata ku ta na shelu, nos ta yama bo danki, Señor, pa bo amor. Pasobra bo ta asina generoso ku nos, ku nos tin tur kos ku nos mester. Nos ta pidi, Señor, pa bo pordoná nos e mal uso ke nos a hasi ku tur e kosnan ku bo a duna nos. I nos ta pidi, Señor, pa nos duna nos, pa bo duna nos e entendimentu, e sabiduria, pa hasi loke bo ta deseá ku lokual nos a wordo bendishoná. Permití, Señor, ke kada un di nos por wordo kombertí den un kanal di bendishon pa otronan. Esaki nos ta pidi den Kristu Hesus. Amèn. Bosnan a tende de ingeniero urbanista ku ta trahando kasnan pa duna nan na su amigunan? Algun di boso a tende di dje? Un ingeniero ku ta traha kas kompletamente te final, anto despues ta duna nan na su amigunan? No. E kasnan ei no ta wòrdu iluminá ni su koriente ta bini di e kombustible fósil ni di energia solar. Es mas, na fin di luna no ta yega un bill. Di cobro di energia, pasobra e ta gratis. E cayanan ey di e ciudad cu e ta desaroyando no ta di beton, ni ta di asfalto. Ta cayanan di oro nan ta. So bosnan sa ken ta ingeniero, no? Ya bosnan sa ta ken ta trahando cas pa nos. E homber a haña un cas allá di un señora masha rico, multimillonario, Belinda Gates. Pero cada un di nos tin e posibilidad di haña un cas gratis tambe. Y e posibilidad ta basá riba un promesa. Y e promesa a wordo hací pa uno cu sí sa cumpli su promesanan. Ban wak kico Jesús a bisa su amigunan y discipelnan den Juan dieskuater, uno te cu tres. Einan nos tin Enter e base di e promesa aki. Juan capítulo dieskuater versículo uno, dos i tres. I ta kuminsá bisando, No laga boso kurason bira intrankil. Ban lesa e hunto. Esaki ta kasi nos mester konosé di memoria, pasobra nos a siñ'é fo'i mucha chikitu. Ban bisa, No laga boso kurason bira intrankil. Kere den Dios, kere tambien den mi. Den kas di mi Tata tin hopi luga di biba. Si no tabata asina, lo mi a bisa boso. Pasobra mi ta bai pa prepará un lugá pa boso. I ora mi ta bai i prepará un lugá pa boso, lo mi bin atrobe i risibí boso serka mi. Pa kaminda ami ta, boso tambe por ta. Cuanto di bosan ta conocele de memoria? No mucho. Cuanto di bosan a les'é diferente biaha? Aha, mas. Ahora, cuanto di bosnan ta realmente kere cu e cos aki ta de berdad? Esei ta e parte mas importante. Ruman stimá, en berdad nos ta kere locual nos a caba di lesa? Nos ta kere cu nos lo haña un cas individual pa cada un di nos? Si nos ta kere esey y nos ta sigur di esey, dicon nos ta tanto ocupa cu trabou aki pa traha un cas na riba e mundo aki? Nos tur ta invitá pa bai biba den e stat nobo, den manshonnan selestial. Bo sa kual ta nos problema? Nos problema ta ku nos ta hopi kustumbrá pa biba riba e mundu aki. Nos ta asina kustumbrá ku e realidat di e mundu material aki ke nos a lubidá ku tin otro realidat, ku ta otro bida, ku ta otro tera, ke men e shelu, e tera i shelu nobo. Nos a siña asina bon pa biba riba e mundu aki ke nos no ke bai for e mundu aki. Nos ke keda aki. Nos ke keda aki. Ta p'esei nos ta asuna asina bezig ku e rutina terenal diario ku nos a lubidá ku tin un shelu. Nos a bin pa biba aki temporalmente. Temporalmente e mundu aki ta pa nos, no ta pa semper. Nos destino ta otro. Nos destino ta e shelu. O fierno pa esun ku no ke bai shelu, no? Si no, bo no ke bai shelu, e otro alternativa ta fierno, no tin otro. Pronto, mas pronto di loke nos tur ta kere, tur e konan bon di e mundu aki, ainda bunita, ta wordo destruí, ta wordo kima. I nada di loke nos tin komo algo presioso, algo balioso, algo stimá, lo keda den su kondishon aktual. E mundu aki lo wordo kimá kompleto ku tur su kona aden. So, lo mas importante ke nos por hasi tanten nos ta bibando riba e mundu aki ta kiko? Hasi sigur pa tin un lugá den e tera nobo. Berdad? So, ban wak, nos a wak den e lektura bíbliko ke esei tabata e preokupashon di e maestro di e lei. Sierto? El a, e tabata pensando no den e mundo aki, e tabata pensando den e vida eterno. Kiko mi tin ku hasi pa haña e vida eterno? Lucas capítulo 10, versículo 25 ta bisa, I mira un experto di ley a lanta para i a pone na prueba, bisando, a pone prueba na Jesús, no? Maestro, kiko mi mester hasi para heredá e bida eterno? I Jesús a bis'é, Kiko ta pará skirbí den ley? Kiko bo ta lesa den dje? I el a kontestá i a bisa, Stima Señor bo Dios ku henter bo kurason, i ku henter bo alma, i ku tur bo forsa, i ku henter bo mente, i bo próhimo manera bo mes. I Hesus a bis'é, Bo a kontestá bon. Hasi esaki, i bo lo biba. Bo lo biba kuantu tempu? 50 aña? 60? Bo lo biba unda? E conversacion, bos nos por mir'é den e versículo 25, den e contexto, tabata relacioná con un bida eterno, bida celestial, no e bida riba e mundo aki. E contexto ta bisa nos claramente que e homber tabata preocupá pa su bida eterno. Ke men, e tabata bon focá, su, su concentracion, su pensamiento, su focus tabata riba e bida eterna. E no tabata pensando riba e mundo aki. Entonces, despues di esei, Hesus a relat'é e e parábola di e bon samaritano. Mi tin aki algo importante den Joyas de los Testimonios tomo dos, página 514, i e ta na spañó, pero e ta un spañó fácil, so mi no kier a traducié na papiamento, mi ta les'é na spañó pa bosnan comprendele. La obra de reunir a los menesterosos, los oprimidos, los dolientes, los indigentes, nos ta yam'é choler, es la obra que cada iglesia que cree la verdad para este tiempo debiera haber estado haciendo desde hace mucho. Debemos manifestar la tierna simpatía del samaritano y suplir las necesidades físicas, alimentar a los hambrientos, traer a los pobres sin hogar a nuestras casas, pedir a Dios cada día la gracia y la fuerza que nos habiliten para alcanzar las mismas profundidades de la miseria humana y ayudar a aquellos que no pueden ayudarse. Cual ta e obra di esun cu ta kere den e berdad pa e tempo aki? Haci e diferente conan ey, berdad? Mi ta pregunta mi mes y ta pregunta bosnan tambe, cual ta nos reaccion ora nos ta topa personalmente, directamente, con un hende que acaba di sali di piscalat? Ora nos ta topa con un prostituta, ora nos ta tropa con un drogadicto, un hende cu tin aids, un hende que que no ta comprende cos mucho bon, un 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 bobo mentalmente que bo tin cu splica y splica y y e no ta comprende. Con con bo ta sinti ora bo ta frente a un indocumentado extranhero? Bo tin den bo mente cierto escala pa clasifica y pone den diferente hukinan e personanan? O tur hende que bo ta mira ta yu di Dios? Tin otro apartado que mi ta mañele den Ministerio de Curación, página 148. Mi ta lesa na español tambe. Hay muchedumbres que luchan con la pobreza, que se ven obligados a trabajo duro por modestos salarios y que apenas pueden suplir las necesidades primordiales de la vida. Bos a tende di hende que ta biba asina? O no? Por ta algun di nos aki ta asina, ke si algo ta sali malu den den nos den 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 nos bida diario, nos no por yega ta te final di luna ku nos kompromisonan. Hay muchedumbres que luchan con la pobreza, que se ven obligados a duro trabajo por modestos salarios y que apenas pueden suplir las necesidades primordiales de la vida. Las penas y las privaciones sin esperanza de mejora, hacen muy pesadas sus cargas. Cuando a esto se añaden los dolores y la enfermedad, la carga resulta casi insoportable. Gastados y agobiados, no saben a dónde dirigirse en busca de alivio. Simpatícese con ellos en sus pruebas, sus congojas y sus desengaños. Ke men, tin hopi hende den nesesidat, rondó di nos. Pero hopi, hopi biaha nos ta mira un persona den nesesidat i e persona ta buska nos mirada di angustia pa wak si nos por yuda. I hopi biaha nos ta wak otro banda. Nos no ta kere den nos Señor. Nos no ta realmente cristiano si nos tin un conducta asina. Ban rapidamente studia e parabola di buen samaritano. E buen samaritano tin cuatro protagonista principal. Prome e homber cu a wordo maltrata door di e ladronnan, berdad? Y despues nos tin e buen samaritano al final. Pero antes que tur nos tin e sacerdote y e levita. E sacerdote ta ta representa e iglesia, particularmente e pastor di iglesia. Interesante ta hopi elocuente cu Cristo a pone e sacerdote na prome lugar den e relato aki. E iglesia tin e mas grande responsabilidad social. Sin embargo, e sacerdote no a yuda e homber aki den gran necesidad. Ta bisa e relato cu e pasa na e otro banda y a sigui bai sin yuda e homber. E levita. E levita tabata relaciona cu e sacerdocio y e levitanan tabata di e mesun tribu di e sacerdotenan den e tempo di Israel. I nan tabata mayoria den e Sanedrin, pasobra en realidat nan tabata esun ku tabata administrá hustisia. Manera moderno di bisa, nan tabata un sorto di forsa polisial. Sin embargo, e levita tampoko a yuda e hòmber heridá. E hòmber heridá ta representá nos sosiedat, un sosiedat muribundo. Ku ta wordo maltratá i lastrá. Ta e sosiedat ku nos ta mira dia pa dia sufriendo violensia, drogadikshon, prostitushon, inmoralidat, desigualdat, diskriminashon rasial, eksplotashon, enfermedat físiko, enfermedat mental i enfermedat spiritual o enfermedat di alma. Esei ta e sosiedat de kual nos ta bibando aden. I hopi biaha nos ta pensa e sosiedat ta malo, e sosiedat aki ta malo. Pero nos ta lubida ke nos ta parte di e sosiedat aki. I hopi biaha nos ta esun ku por ta malo o un agente malo den e sosiedat aki. Finalmente, e buen samaritano ta e personahe ku tabata un estranhero, no tabata un konnacional. E tabata despresiá pa motibu di su nacionalidad, konsiderá komo inferior na esun di e hudiunan. Bo ta mira den e relato di e buen samaritano ke asta e homber ku kual Cristo a papia a evitá di usa e palabra samaritano ora el a respondé Hesus, i e no bisa, Esun ku tabata e bon próhimo tabata e samaritano, sino el a bisa, Esun ku a mustra miserikordia kuné. E odio tabata hopi fuerte. Komunmente e hudionan tabata yama e samaritanonan kachónan o porkonan. Sin embargo, den e relato aki, e samaritano a bin mustra di ta próhimo dje pobre den nesesidat. Mi tin otro apartado di Espíritu de Profecía den Servicio Cristiano página 240. I ta bisa, El samaritano representa a una clase de personas que son verdaderos ayudadores de Cristo y que están imitando su ejemplo de hacer el bien. A los que tienen compasión por el infortunado, el ciego, el cojo, el afligido, las viudas, los huérfanos y los necesitados, Jesús los presenta como observadores de los mandamientos que tendrán la vida eterna. Interesante cosa, ¿no? Masha interesante. E no ta bisa. Servicio cristiano no ta bisa aki cu esun cu ta bay na cielo, esun cu ta haña e bida eterna, ta esun cu sa masha bon e Sabbat School les. E no ta bisa cu ta esun cu ta bin cada djasabra y tur e otro servicionan na misa. E no ta bisa cu ta esun cu ta sa e Bijbel di memoria o cu ta duna diesmo mas grandi. No! Ta papia di esun cu tin compasion pa e diferente tipo di persona den necesidad, ta esun cu ta observador di e mandamientonan. Pasobra nan tin un caracter asina forma cu su bida ta un bida di servicio. Ke men, no ku nos ta wordo, nos ta wordo salbá pa nos obranan, pa nos akshonnan. Pero e akshonnan, e kos bon ke nos ta hasi, ta un resultado di lokual nos ta paden. E obranan eksterno ta simplemente e vishon de lokual nos tin den nos karakter. Tur sosiedat urbano tin un kombinashon di sistemanan i estruktura ku ta traha den konhunto pa garantisá e bienestar di e sosiedat mes, no? Anto, tur e sistemanan ei ta wòrdu diseñá pa eduká, protehé, sana, nutri físika i espiritualmente un poblashon. Den mene parábola di e buen samaritano, tur e struktura sosial a faya. E iglesia a faya. E hustisia tambe a faya. I nan a faya pa dos rason prinsipal. Promé, e prehuisionan ku nan tabata tin den su bishon di e bisiña samaritano. Nan tabata mira nan mes komo mas importante, komo solamente nan privilegiá riba dilanti di wowonan di Dios. Skohí, hende spesial, pueblo santo. Nan tabata mira nan mes hopi spesial, pero nan tabata lubidá di otro. I e otro rason ta ku nan tabata hopi preokupá di nan mes bienestar personal. I no ta susedé meskos ku nos? Hopi biaha nos ta papia i nos ta papia di hende ke no ta adventista komo la gente del mundo, los incrédulos i asta los filisteos nos ta yama nan. Berdad? Hopi biaha nos ta asina okupá prokurando di nos bienestar, trahando pa nos, pa nos kas, pa nos edukashon, pa nos yunan, pa nos famia, ke nos ta lubidá di esun ku ta den gran nesesidat i ke ta bibando serka nos. Hasta nos ta inventá argumento pa no yuda, bo sa? Tin biaha tin hende ta bisa, E hendenan ei flohonan ta. No ta manera ami ku tin ku lanta kada dia pa bai traha i yega na e konan ku mi mester. Hopi biaha nos ta bisa, Mi ta asina druk ke si mi ta kuminsá preokupá por e problema di e otronan, mi mes bida ta bai atras. Hopi di e hendenan ei ku bo ta kere ke ta den nesesidat, nan ta nan ta mas mihó ku mi mes. I ke hubo si e hende ei tin un malesa i mi ta bai yuda i e ta pega mi ku e malesa? No, me legu mai koi. I ke hubo esun ku ta hunga o gaña ke ta nesesitado i en realidat ta un atrakador, ta gaña mi? Tur esei ta argumento ku e Beibel mes ta bisa ku al final del tiempo pa motibu di maldat e karidat lo wordo fria. Pero nos no mester cae den e tentacion di busca excuse pa no yuda otro. Deseado de todas las gentes, pagina 465, y mi ta casi cabando pa esun cu ta na soño. A menos que practiquemos el sacrificio personal, ken m'a bisa? A menos que practiquemos el sacrificio personal para bien de otros. En el círculo familiar, en el vecindario, en la iglesia y en donde quiera que podamos, cualquiera que sea nuestra profesión, no somos cristianos. ¿Cómo? ¿Cómo? Sacrificio personal. Ke men, no, no, no ta papiando aki di duna un kos ke bo no mester mas. Bo mester un, bo ke duna un camisa, esun cu ta completamente gastá aki den e, den e color, si, ya e, e, e casi ta mira pa e otro banda, esey mi ta duna, pasobra ya ta, ta mucho gastá, mi no ke mas. O e zapato cu ta tur doblá y casi, casi bo ta mira e meya dor di dje, esey mi ta bay duna. E kuminda ku ya mi no por kome, anto e ta bai pèrdí. Ban pond'é den un tupperware, anto dun'é un hende nesesitá. No, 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 no. No ta, no ta papiando di loke ta sobra nos, di loke nos no mester. Ta bisa sakrifisio personal ke men bo tin ku duna algu ke realmente bo ta stima, algu ke bo ta, bo ke keda kuné. Pero sakrifitá, sakrifiká ke men entregá loke bo ta apresiá hopi. A menos que practiquemos el sacrificio personal para bien de otros, en el círculo familiar, en el vecindario, en la iglesia y en donde quiera que podamos, cualquiera que sea nuestra profesión, no somos cristianos. Es decir, si nos no ta hasi sacrificio personal, nos no por yama nos mes cristiannan. Ken ta e próhimo? Ken ta e próhimo? Nos bisiña? Ken ta e próhimo? Ah? Tur ke ta rondó di nos, bèrdat? P'e esei ta un kos ke ta robes. Nan no ta e próhimo. Nos ta e próhimo di nan. Normalmente nos ta pensa ku e próhimo ta e persona pa ken nos ta hasi un akto u obra di karidat. Sin embargo, Hesus no a bisa ku e persona heridá tabata e próhimo. Bai na kas i lesa e parábola di buen samaritano atrobe. Kaminda Hesus a bisa ku e persona ke a yuda e otro den nesesidat, esei tabata e próhimo. E próhimo aktualmente nos ta yam'é héroe. Ta e persona, e individuo ke no tin miedu di yuda ora tur e struktura sosial a faya. E próhimo ta e personanan ku ta aktua sin temor, riskando asta su propia bida na favor di otronan, motivá solamente pa kompashon, pa estimashon i generosidat. No ta buska rekompensa, djis ta hasiel pasobra ta nanse di su kurason. Ban kuminsá wak ken ta den nesesidat den nos serkania. Nos ta su próhimo. Ban aktua komo e próhimo di e parábola di e buen samaritano. E título di e meditashon di awe mainta tabata Di ken mi ta su próhimo? Pero ta interesante ke ora bo ta hasi algo pa alguien, bo ta bo ta bira hopi kontento. Mi por segurá bo ku no tin nada mas satisfaktorio pa sinti ku e e agradesimentu di un alma den gran nesesidat na ken nos a logra di yud'é sali di e problema ei. Pero loke ta mas mihó ku tur, inkluso e e e e e rekompensa di Belinda Gates, Ta di tende un stem, un stem special den Mateo 25, 34. Ban busca Mateo 25, 34 y ta un hende que ta bay papia y ta bay papia cu nos. Y esey ta e mehor stem y e mehor mensahe que nos por tende. E ta bisa. Pues aña el caba, Mateo 25, 34. Un dia mi tabata den e supermercado y e tempo allá tabata señora de Jong Elahe, primer minister. Mi tabata buscando un par de fruta y el a bin cerca mi y e señora a cumindami, Bon tarde, meneer. M'a sinti contento. M'a mir'é den television diferente bia, anto m'a pensa, Ey, primer minister a bini y a cumindami. Mi m'a sinti, oh, masha bon. Pero imagina bo e Rey di universo papiando cu bo, bisando manera ta bisa den Mateo 25, 34, Anto e Rey lo bisa esnan na su man drechi, Bin, boso cu ta bendiciona di mi Tata, hereda e reino cu ta prepara pa boso desde e fundacion di mundo. Pasobra mi tabata tin hamber, i boso a duna mi di kome. Mi tabata tin set, i boso a duna mi di bebe. Mi tabata un estranhero, i boso a duna mi posada. Mi tabata sunú, i boso a bisti mi. Mi tabata malo, i boso a bishitá mi. Mi tabata den prizon, i boso a bin serka mi. I ban ripití hunto e bèrs kuarenta, bèrs kuarenta di versíkulo di kapítulo 25 di Mateo. I e rei, atrobe, i e rei lo kontestá, ban ripití, Mateo 25, 40, i e rei lo kontestá i bisa nan, Di bèrdat mi ta bisa boso. Tur loke boso a hasi pa un di esnan di mas chikitu di mi rumannan aki di mi, ta pa mi boso hasié. Mi deseo awe mainta ta ku e bon Dios por sigui bendishoná nos manera el a hasi den pasado te a dia di awe. Pero pa nos kada un Konsiderá ku tur lokual nos tin no ta di nos, sino ta algu den administrashon, i nos tin ku hasié di dje bon uso, kompartiendo ku otro ku ta den mayor nesesidat. Tur kos ta di Dios, nada ta di nos. Tur lokual nos tin ta di dje. Dios a duna nos e biennan aki pa nos disfrutá di nan, pero ta un prueba, pasobra e Beibel mes ta bisa ku e pober semper tin meimei di nos pa nos hasi uso di e bendishon pa yuda nan. Kada un di nos por tende Dios su spiritu santu papiando riba nos klaramente. I esei ta e trabou ke kada un di nos tin di hasi. Dios por bendishoná nos i ke nos por ta un man generoso pa esun ku ta bibando serka nos den gran nesesidat. Felis Sabat pa kada un di nos. La iglesia bisa amen. La iglesia bisa amen. Dios a papia. Laga iglesia bisa amen. Laga iglesia bisa amen. Kanta huntu ku mi. Laga iglesia bisa amen. Laga iglesia bisa amen. Dios a papia. Laga iglesia bisa amen. Awe mainta, nos ta gradisí Dios pa e mensahe asina importante ku el a manda pa nos, pa yuda nos para ketu riba nos parti ku nos tin komo kristiannan, komo yunan di Dios ku ta pensa pa un dia bai biba ku Hesus pa tur eternidat, bèrdat? I nos ta gradisí tambe Dòkter Patiño ku el a permití Dios us'é pa el a trese e mensahe aki pa nos. No tin mihó kantika pa nos kanta hoy meinta pa nos klousurá ku ta kantika 216 ku ta bisa Ora ku e lista pasa. Mi ke pidi rumannan nos por lanta para nos kanta e kantika aki i meditá riba e palabranan mi ta mi ta resitá e promé strofa ku ta bisa. Ora ku e trompèt sta zona i Hesus ta regresá i e mehin ta bira un dia eternal. Ora tur salbá lo uni, den ke ta bisa salbá lo uni, pa mas nunka separá. Ora e lista ei pasa, e pregunta ta nos kada un pa kontestá pa nos mes, Lo mi ta ayanan? Ku Dios benshoná nos p'e nos a kanta e kantika ki a bini. Ora ku e trompeta zona i Hesus ta regresá, i mainta mira un dia eternal. Ora tur salbá lo uni, mas nunka separá, i e lista pasa lo mi. Permití, Señor, ku ora e lista pasa, nos lo ta aya. Impreshoná nos kurason dor di bo Spiritu Santu pa nos ta e bon samaritano ku nos mester ta. E hende den nesesidat, no solamente físiko, emoshonal, pero e hende ku ta den gran nesesidat spiritual. Permití, Señor, ku kada hende ku ta mira, tende o ta serka nos, nan por mira un instrumento di bondat. Permití, Señor, ku nos karakter ta un refleho di karakter di Hesus. I kada un di nos, Señor, lo ta un instrumento, no solamente pa satisfasé e nesesidat material, físiko, temporal di hende ku ta rondó di nos, pero pa ta un instrumento di salbashon eterno pa kada un di hende ku ta pèrdí den mundu aki, Señor. Nos ta pidi un bendishon personal, individual pa kada un di nos, brother ku ta den misa aki, pa e kongregashon kompleto. Espesialmente, Señor, nos ta pidi pa esun ku ta ku problema di salú. Pero sobre todo, Señor, esun ku ta deskurashá. Permití, Señor, ku kada un di nos, komo un kurpo, ku un kurpa kompletamente restourá, por ta un iglesia, por ta un iglesia redimí i restourá. Bendishoná kada un di nos den sobra dia di awe i nos ta pidi den Kristu su nòmber. Amèn.